Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Chinsani ikomi chia bono mogoroba nokwegena kwane ng'a ande onsi asore omwanchwa omorigereri nigo ogendererete buya. Aya iga namang'ana amayia ase enchera y'obweng'e koruga iga Ensoko TV oboroso bw'omoguse erieta riane Linet Nyambane. Eyunivasiti ya Kisii nigo rituko ria rero yarigania egeikaro ki'omonwa bw'Egeswaeri erio gokonya aase ogotumeka gokora obotuki igoro igoro y'ogoikerania amaonchoreria y'ekerero ababwatani ao ao korwa orogongo rwa Africa ya Mocha inse y'ekiombe gia Chakama bakoragwa n'omokonyi bw'omochanzera bw'eyunivasiti eyio ya Kisii Professor Nathan Ogech nigo baereire obuya bw'Egeswaeri aase ogoikerania amang'ana y'eng'encho aiga ime y'ense. Kiswahili oye! Kiswahili kipenzi chetu oye! Kongamano letu la mwaka huu chini ya mwavuli wa kauli mbiu Kiswahili na utafiti katika enzi ya mabadiliko ya kiteknolojia linachomoza Kiswahili kama lugha ya taaluma ya sayansi ya kiutandawazi. Kama lugha mojawapo kuu ya Kiafrika, Kiswahili sasa kimekaa meza moja na lugha nne kuu za kigeni: Kiingereza, Kifaransa, Kireno na Kiarabu. Kiswahili sasa kiko katika safari ya kufinyanga rasilimali nyingi tulizonazo barani Afrika ili kufikia maendeleo ya kiteknolojia. Huenda tusisubiri kwa muda mrefu kabla ya bara la Afrika kuanza kuuza bidhaa na huduma ambazo zitazalishwa kwa kutumia Kiswahili kama lugha ya kuagiza na kufinyanga malighafi zinazotokana na sisi kwa sisi. Hii ina maana kuwa katika enzi hii ya mabadiliko ya kiteknolojia, mshikamano wa kijamii na maendeleo yetu ya kiviwanda hayawezi kukamilika ikiwa mifano mifumo ya kisiasa ya kidijitali bado inazungumza lugha hizo nne za kigeni. Matumizi ya kiliunde na mitandao ya kijamii yasitutenganishe zaidi. Badala yake lazima tueleze, tuelekeze tafiti zetu katika kuhakikisha teknolojia mpya inakiingiza Kiswahili kama chombo kikuu cha kubadilishana maarifa. Togotigana nayio ekiama gia People's Renaissance Movement ekio kemanyekanete buna PM gesokirie na komochia chinkwana chi'abamereri b'eserekari echi batebire chitabwati agenda yokomorusia omorai bwense Ruto ase ekerogo. Nigo batebire nigo babwate chiagenda echi chirachikwenekia Ruto nkogenda are inka ase obochori bore bosio. Gokwana chingaki basiori chiagenda chi'ekiama ekio aiga ase omochie o Nairobi, abarai abanene b'ekiama ekio baragwa na Caleb Amisi nigo batebire erombe eria ekwamereria eserekari tebwati agenda gochia ase abakenya na nigo bono babwate chiagenda chire tayari na ase bono batebire nigo bare tayari kobwaterana nebiama binde koeneki buna omorai bwense nkogenda are nka ase obochori bore bosio. On 11th there will be more and we want to announce to the nation a new beginning in the political environment of our country heading to the 2027 election. And today we want to give and outline the activities that are going to happen on the big day on the 11th of August, the second Tuesday, which is a day constitutionally a day for the general election. William Ruto does not know even the spelling of the word renaissance. He does not, he has, is not close to even knowing what it means to revive an economy. So he cannot be the one launching what we call hewa, projects ambazo haziko Visions ambayo ni hewa, vision ambayo ionekani, there is no light. It is, he is actually launching darkness. He is not launching anything visionary. He is going to launch darkness. Well said. Today, the People's Renaissance Movement, PM Party, presents to the people of Kenya a new political vision rooted in courage, integrity, and practical solutions. We refuse to be another political party that merely diagnoses problems. The time has come for solutions. As we prepare for our National Delegates Convention on the 11th of August 2026, exactly 1 year before the next general elections, we unveil the foundation of our governing philosophy inspired by the Big Five. The Big Five is uniquely Kenyan. It draws inspiration from the five majestic animals that have made our nation famous across the world. Thank you for setting the bar as high as we want it. Thank you so much for giving hope to this nation again, because the Kenyans are a hopeless people right now. Thank you for rising above tribe and negative ethnicity. We want to be celebrated for our identities, but not for carrying a second name that somebody can discriminate. Thank you for giving young people a chance to be heard and to be represented and to participate in government. Togotigara agabu ase ayabwatekaine na siasa, okoborigwa kwarurwe gochia ase abarai baria bakoamereria eserekari koba amo nario barachi kwenekia eganga yabo yokomorusia omorai bwense Ruto ase ekerogo kioborai bwense ngoikerana ere. Okwo nokoboria korwa ase omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua chingaki aumerana nababwatani b'ekiama ekio korwa ensemo ya Subukia ase omochie oye enka ya Wamunyoro ime y'ecounty ya Nyeri. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Let's focus on William Ruto and the people who follow him. Na mimi naomba vile nilisema, kila kiongozi aende aconsolidate pahali ako na umaarufu. And mimi that is what I've been saying, that is what I've been preaching. That kila kiongozi atoke nje, aende afunge. I was telling Dr. Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time. 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo. Si ndio? Si Kalonzo atembee huko? Asaidie kufunga. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama tumefunga, we lock Ruto out of the country. Then we have a sitting now. We first lock the country. Na ndio watu wengine nasema ati I am too rigid. I'm not. I'm just strategic because I've been in this game before. How did William Ruto become president? Niliingia hii mlima nikafunga. Si ndio? Nilifunga si kufunga. That is how he became president. How did Uhuru Kenyatta become president? Tulifunga mlima na Rift Valley. How did Mwai Kibaki succeed? Tulifunga, tukafunga pande hii na pande hii na pande hii. There is no other formula ya kuchukua kiti ya urais. Na kutoa rais hako kwa kiti is not a walk in the park. That is the truth. Na ndio mimi nakuwa hard working. I work very hard because it's a difficult job. Kama angekuwa ni rais mpya anaondoka, hatungechoka vile tunachoka, lakini huyu jamaa ako kwa kiti. Togotigara gabu ase ensemo ya Waminyoro chingaki echiechio Gachagua nigo airaribagerio na komochia ewizara ya immigration eyo atebire yasinyirwe korwa obokoreri ase arorekanire koraga omowaziri bw'oborendi bwaime ekiara Kipchumba Murkomen ase ogotumia chibese echi chibwenerete korwa obokoreri ase chisabari ao ao ime yense. Sasa watu ya immigration wamenitafuta, wameniambia Riggy G, ambia wa Kenya that pale immigration department kumeumana. For 4 months there is not a single passport book ya kupatia Wakenya. Wakenya wanahangaika. Because there are no passport books. Because there is no money to print them. Ile pesa nakuja kwa e-citizen ndio ingine walichukua wakatumia walokalao. Ile ingine nakuja kwa e-citizen, huyu Kipchumba Murkomen anakomboa mahelikopta every weekend kuzunguka kwa Wakalenjin akitafuta kiti ya kingpin. Unaona haendi pahali ingine, akitoka Nandi ako Kericho, akitoka Kericho ako Bomet, akitoka Bomet ako Kabarnet, akitoka Kabarnet ako Kapsoa, akitoka hapo ako Kapenguria. Yeye ile pesa ya passports inalipwa na e-citizen, anakomboa mandege every weekend. Kazi yake ni kukoroga siasa pale kwa Wakalenjin. Anataka kurithi William Ruto, sijui anataka kumrithi after 2027 kwa sababu tutamfukuza, ama atandaa kumrithi lini? Sasa kazi yake ni siasa we weekend. Wahuni wamejaa, goons are everywhere terrorizing Kenyans. Waziri wa usalama amechukua pesa ya immigration, amekomboa mahelikopta, anaenda from one county ya Wakalenjin to the other. Ameenda ametafuta candidates, amewekea ile wajumbe watu wote. Anataka kuweka lineup yake. Ati vile atakuwa kingpin wa Kalenjin, ati akuwe president huko mbele. Sasa shida ni kwamba passports hakuna. Pale immigration department imesimama. I want to ask the press to go there and see. There is nothing going on. There are no passport books. Zile zilikuweko chache zilipatiwa watu ya Sudan na watu ya Somalia. Wa Kenya, they have no access to passports. Immigration officials, officials have looked for me. Sema Riggy G, let the people of Kenya know. So that tuone kama watachukua hatua. Waziri huyo kazi yake ni kuzunguka, anatafuta kazi ya kingpin. One county to another. Ya Wakalenjin anazunguka huko. Ana plant candidates huko, senator, MP, nini nini. Kazi ya usalama amesahau. Gokorera omorai bw'ense ya Kenya William Ruto oumeranire nabarendi korwa chikambuni ao ao aiga ase omochie o Nairobi ase enyomba y'oborai bw'ense. Gokwana chingaki echio omorai bw'ense nigo akwaneire obuya bw'oboagachi bwe chinyomba chie rigori ria inse echio atebire buna nigo chirachi kobakonya abarendi abwo. Ase boigo atebirie gose arure okobori gochia aase abarendi abwo Koenekia nkwerike bare ase omoroberi bw'obobweni sha, nario baranyore oborwaire, gose nario bararwarigwe chingaki bare ase chinyagitari ao ao ime y'ense. Ndio mimi ninasema hapo mahali wewe unalipa rent shilingi 3000, serikali ya Kenya kupitia affordable housing tutahakikisha ya kwamba hata na wewe kwa hiyo shilingi 3000 ama 4000 ya kila mwezi utakuja pia kuwa home owner, utakuwa na nyumba ambayo itakuwa yako. Na ndio mimi nawaambia hatua kwa hatua, zile manyumba tunajenga hapa Nairobi kwa mfano ni manyumba 90,000. Kwa hizo manyumba 90,000, manyumba 35,000 ni manyumba ya social housing ambayo mwananchi anaweza kulipa shilingi 4,000 na hiyo nyumba mwisho itakuwa nyumba yake. Na ndio mimi nawaambia wale employers wetu wa hawa private security na wizara yetu ya housing wahakikishe ya kwamba inapatikana nafasi ya kutosha kwa private security officers kuwa home owners. A private security officer should not lose a lifetime of savings because a child, spouse, or parent falls ill. Through the Social Health Authority, we are building a healthcare system in which treatment is determined by need rather than income. Nyinyi mnaelewa leo kila mmoja wetu hapa kwa kisheria ni lazima awe memba wa SHA. Ndio ukikuwa mgonjwa, serikali ya Kenya iweze kukulipia gharama ya matibabu. Ayio negati yaria omwancho omorigereria ogochia koyanyora ase enchera y'ogoikeranu gochia goika ense eyemo, naboigo chinsa isato chia botuko ase ogochia koumerana na Ishmael Mogere. Felistus Kabende naboigo Kelvin Mogoi nabwo mbaria baeneki ng'a konyora ore chibicha echi iga naboigo eriogi ase enchera ya bene. Nkorokwa Linet Nyambane gokoganeria ogenderere gotwara oborigereria bore obuya.